you and Merry Christmas in advance. This is your number one controversial investor Enogie, aka investor with a difference. My people, I beg, for those of you that is coming to my live show today, this one, na be Frank Omozuo wife, wey put handbag for hand so. Na him mama, na him dey the other side. This Frank Omozuo wife, yesterday, insult me. He call me names wey no be my own. I don't know this idiot before. Assuming Faith dey go Frank Omozuo house, he no mention my name, I for not get problem with this idiot. Now she find my trouble, let her dance to the tune of my music. Guys, give me love and like and share this video. Frank Omozuo, vieni qua, come and sit down. If you don't know the woman wey you dey talk to yesterday, I want to explain the real identity of this woman to you people. This Ashi Gwele, Frank, after you don insult women finish for social media, at the end of the day, you end up with the most useless and stupid woman. My people, story many, where I want for start. This woman, na Sweden she dey base. For Malmo, for Sweden. The nickname of this woman for Sweden na Faith Omeme, which means Faith the Mad Woman. Guys, give me love and like and share this video. Now this one, Frank, take the buga for us yesterday. Then he remark banner. No wa, no zua. The small small boys he ho. No lelo owo de hane ivana wu yoru. My people, give me love and like and share this video. This woman, Frank Omozuo new wife, she hails from Sweden, in Malmo, in Sweden. My people, Tracy Orosaye, just give me love and like, guys. Una know Kevin Olakoko, una give me love and like. Una you dey answer my question. May I for no say me, una dey flow with me. Una know Kevin Olakoko. Today, I don't need to shout because where I don't get this ashawo details. I don't get the ashawo, as in our details, from A to Z. I don't get them today. Come in. The reason why I don't want put our brothers join, Papa Glory no reference. The reason why I cut your picture come out, because why? No, now your mama and Faith I want the beat. For Faith to call me name will not be my own. For Faith to say, why I no gere offend a rat, I don't know you before. Shows that you dey join Frank, dey saga me. So wetin dem dey see for saga, now I want give you this evening. Una know Olakoko. Olakoko na strong paddy to this woman. This woman na Morocco smoker. When I dey say Igbo smoker, na the biggest Igbo smoker. Na be this one. This woman only she fit down one gin. We never be high. Only this woman can drink full bottle of champagne, Hennessy, wey contain 40% volume of alcohol. Oh, awe wa ye boy. Ozuona ni Frank ya gwano de. Frank, you sleep with the woman, oh. You not sleep with the woman, oh. I don't give a damn about you. The only concern that I have, if you post any day, this one I go serve as a lesson to other women wey dey come your life. You don already use your hand take spoil your destiny for social media. Me don already get luck already now. I don marry woman already who una know me with. So if you like, saga Mama Nora from now till tomorrow, you no leave me, I no leave her. We go quarrel, we go come back. Yes now, based on the love na for locum, no be. So guys, give me love and like and share this video. Frank Omozuo be wan use this ashi wele wele take buga for us, take tell us say na this woman be the love of her life, not knowing say the love of her life, e don cut the breast before. Oh. Story, story, story. The one wey I go post about Iyore, na me post that one. I never want analyze that one. I want give una fresh update about this ashi wele wele. wey dey with Frank yesterday. This woman cut one of her breast due to cancer. Hey. Man, why you have a thing? Due to cancer, this woman don cut one of the breast. My people, you see that breast wey dey shake for una yesterday? One for inside na the baby own o. Faith dey, take my name to any native doctor. Na you find my trouble. E dey say na you find my trouble, no be me find your trouble. So you don't know say I be Enogie. You don't know say if I wan enter person matter, I dey enter and dey reach pant wey you wear. You don't know. You and Olakoko na be paddy. If Olakoko dey sleep with you, I don't know. But you and Olakoko, according to the reliable source, you and Kevin Olagwe, AKA the Olakoko Talk Show, una be paddy. You cut your breast, abi you no cut your breast? You cut your breast. Faith dey, na three husband house. Now you don follow. Two die for your neck. One sick, that one run. Faith dey with one of these men for house for Sweden. He leave that one, he go Nigeria, go engage one boy wey they call Monday. After 3 weeks, wey he know the boy, now he engage am. Versus lose my dear, my friend. This one wey Frank take dey buga, Frank, you see your life. I go set him my social media now. If I dey tell you, Frank, you no dey believe me. No woman with his right senses. I know say this woman get problem. Because no reasonable woman will ever come on live video with you after all you have done to people's wife. After all you have done to women. Oh, Mama G. Mami Constance, may I hold you down for you? I talk, babe. Merry Christmas to you, Mama. Mama, show me love, oh. What the bueno ye? We say na the bueno. Give me love and like and share this video. This woman go cut one of his breast. Bueno ya tie boy yo. Bueno ye bebo gume ya kwenye. Frank, the breast wey you dey shake for you yesterday, na a pass one breast. Oh, oh God. Oh, a Frank, you know. Frank Omazuo, the person wey you want to buga for us, he get a pass one breast. Okome. My wife no get a pass one breast o. Ugo, wife no get a pass one breast o. Ajebo wife, he no get a pass one breast o. Proud mom, he no get a pass one breast o. Proud mom never friend three husband before o, two come die for a neck o. Mama Nara never go to the husband before, two come die for a neck o. This one, three husband house, two die for a neck. Mona ask Faith Ide, who is Mr. Alex? Kome. Wagumene Faith Ide, where, who is Mr. Alex? Iye wo ko naga iwa wanyo ne wa yo. Oh, yo bi egbe. This woman is under a spell. And she is a very diabolical woman. She spends all her hard-earned money on native doctor. My people, una go help me share this video. Abi una no go help me share am. Una know say if they tell me something, e dey stop for my memory. Before I go forget, make una dey give me love and like. Abeg, make una still help me share this video. Make una tell them say Investor Enogie don come back to Frank Omozuo. Because if na Frank get all this information, he don come gbele am since. He always take time, yoge. Frank Omozuo, this woman is not dating you. This woman come your house as a result of her younger brother. No be you this woman come even apologize to. He come apologize to the landlord because I saga the landlord wife. And at the end of the day, they come find out say this woman younger brother, na him give me all the informations. Na this woman take come say sorry to the landlord of Frank Omozuo house. Na Frank Omozuo take see am. Based on Faith Ide na person wey fit like Frank, they come just dey together drink. Na Frank come say, if una watch, you know. If una watch that video yesterday, Una go watch am wey person dey tell am say, "Mama, how far na? Make we do, make we comot." If you watch that video very well, na today I come watch am again. I come find out say everything wey these people dey tell me about this woman na confirm. My people, abeg, make una give me love and like. Make una share this video for me. This girl be the name na Eyagmo. Her mama name na Edera o. Kowe, presenter work no easy o. You have to keep everything in your memory. You no need to play anything recording based on me, they no know who tell me. Faith Ide, as we speak, she is 48 years old woman. No husband, no child, no relationship, no fucking mate. She's just like that. This woman, na Denmark, she for first dey hustle. She for first dey do ashi wele wele. Okore. Frank, for you to even near this woman, peck am, make for take dey pain us. Ashi wele wele. All the women that you have insulted on social media, Frank Omozuo, I swear to God Almighty who made me, those women's head is going to come for you. There is nothing that you are going to put your hand in this Europe, Frank Omozuo, that will work for you. Because they deported this woman from Denmark and she has no option than to go to Sweden. Her nickname in Sweden is called Faith Omeme. For those of you that speak Benin, please interpret in the comment section. Her Benin name, her popular nickname, as they call me Enoge. So as my Enoge make me popular, na so this Buffalo, this Frank Omozuo new babe. Ni babo ala yegbe, o we lara vi yegbe. That's her name, Faith Omeme. Una help me interpret for comment section. Faith Omeme sell herself to men cheaper chico. Everybody say cheaper chico. Anybody can fuck this woman. As far as say you get a kia, you can fuck this woman. Three husband house, two down, one come dey sick, that one got to run for his dear life. Ni ebe yawu, yoboko na. Oboko no gbodo. Ohwo no gbodo. Oboe, ohwo no gbodo no. Any man wey date this woman must get problem for front. Either he fall come die, or he go get big sickness wey no fit cure. Wey Frank take dey buga for us. Mami Constance, Constance, e come pay me say Frank Omozuo, wey dey saga people, e see Faith Omeme. I tell una yesterday now. I never even hear this story yesterday o. When I tell una say she looks like a mad woman, because no reasonable woman that will ever sit down with Frank and say, "Come on live video, I be your girlfriend." Frank, if you no know wetin you do yesterday, you even tarnish your image. All those explanations wey you come dey explain say Enoge no get topic, if you no get topic, I no get topic. Na you dey give me topic before no go where topic you soon. Frank Omozuo, you get topic. Collins Imudia na topic. Julie London na topic. See the woman, Ragmoe. Faith Omeme, Faith Ide. A Faith in Odo Yobo, you are 48 years old. Iyu asungu. Papa Glory no re France. Ima oniri eni we bai. But a Faith ya push me. Ili eni waya yo, push waya go me. E jolly mi ame sinata me jolly we jolly. Anyway mi ame yina. Otun no hua. Ige Faith no zuwa. Ona ade no je the platform of Frank. Frank Omozuo. Na I pass one breast call the kiss yesterday. Call it I pass one breast buy you D and G wristwatch. Area dele no kpia. Na so they buy am for. Na so they buy am for different men. Frank Omozuo, you ask that woman, say, wetin make you cut the breast? We dey quarrel say Boboski go cut breast. This woman cut breast, and na that breast is to pass yesterday. No wonder I come carry bag pass the breast. Make we for the look say the breast big. Whereas one na real breast, the other one na coco, na like this. Oh. You. Ah, why you boy with coco? Frank, you no sleep with that babe. Because na babe. Akubena use am talk say, a sister normal bear, the normal bear sister ye fear. So she's still a babe, even at 48. Niyate ya amo ye. Now this Ozuo. No wa. No gun agbe, vasan gbe van. You can't use yourself to dey compare my juicy precious wife wey dey born for me every year. You can't dey use Mama Nora. No be by person settle. You talk as this, my baby set here. See your belle here. Now this one be real you. You know say yesterday you sit down and not see your belle. Today I don't bring your mama picture come. I go on with you. If you are single, ọ̀rọ̀ wa ńlá you egbe. Ogun ogbide family. Ogun egbe Frank Omozuo. Now you find my trouble. You no get where you carry my matter go where e go work for you. Because now you tell me say, I never even see you before. I don't know you before. You say, "Well, I think no get any." I not know you say, you get all this olele biele. I never even enter Iyore own o. Wey you go take confess for Iyore platform 2 years ago. I don post am for my wall just now, make dem go dey view am small small. Yeah, that's it. Now you, I want you to do this Christmas. I go beat you, beat you, beat you. I go beat you enter 2023. Then next time, you know the kind of person wey you dey follow dey do live video and the words wey dey come out from your mouth. Any insult I render on your mother, you caused it. Bear the consequences, Faith Omeme. Give me love and like. Mwah. I love you, all my people. Come on. Give me love and like. Faith Omeme. Wetin happen to the Monday? Wey you, this three husband so, when you dey with one of these three, wey two for kpai, one come run. And when that one come dey sick, as he run leave you, he come well. Wetin make you go from Sweden to Nigeria? You come go engage one guy wey dey come Monday. Now you do marriage for the guy. At the end of the day, marriage no spend 2 days. The marriage collapse. Now you take come Iyore platform, come dey cry. My people, I will play it now and I will analyze it for you people. You see the condemned element of woman wey he and Frank dey drink yesterday. Frank, you have to go for checkup. You see the condemned element of substance wey buy D and G no gbe Frank, no ye Frank ya ye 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 ye. Frank dey show us D and G for. He dey tell the girl, the girl, kiss, kiss. And now we are kissing no soon go agbon. Who no know you for Sweden? Who go money? Your matter, people no dey take am personal. People wey don call me since, they say if I beat you small, may I rest because why? You be mad woman. Erere we magba. Yen wa wanyo ne wa ye obi egbe. Frank, ah! Frank, who do yo? Frank, who we oh wa? Frank, re obi emwe. Era no vi we ye be shi ga ga ge. Wewe okwo pa ni ati e Faith Omeme we Sweden igba we love. Gwegwa, gwegwa. Ozuo egwe. Frank, me, Enogie, I tell you today to your face, 20th of December, you are going to hide your girlfriend forever on social media. You are going to hide the woman you're going to call a wife of social media. You will never, ever bring any woman to social media. The one where I do this Faith Ide, she will never forget me in a hurry. I regard her because of him, because of his younger brother, but she not regard herself. I have to tell Jolly, stay clear from this. It will not come, it will not concern me or my concern anywhere. Stay clear from this. Let's go to Iyori's matter, my people. This woman, a woman wey be say if you drink one beer, e go dey honey, and e go take you serious as a boyfriend. If you don't make love to you like two, three times, e go push you through away. Frank, Okhuo na bi do gbuwe gbe landlord we wa hwe. So guys, let's listen to Faith Mamo, AKA Faith Omeme, that based in the city of Malmo in Sweden. Guys, give me love and like. Welcome to my show. For those of you that is joining me for the very first time, this is Investor Enoge, the number one controversial investor Enoge, one of Deutschland. Frank, Nike go on social media now. Now this woman secret, eh? Now he come dirty pass. This woman secret, this Eyagmo secret, now he come dirty pass. Guys, show me, give me love and like and share this video. Uhia owa, this woman bring the family of Ide on a mwe go to that umeme. Umeme, omari wo bola flat. Umeme, this video of Iyore that I want to play for you people was done April 1st, 2020. Now she take cry. After she don go engage the guy, the guy come fuck am up. Now she take cry, go meet Iyore. Guys, let's go there. Something I don't know, guys, yeah, because of what Bona will let me more, so. I odobo, odobo na ona oe. This woman is a diabolical woman. She spent all her hard-earned money in native doctor. When Oyogo say, "Agbomayi mai." You see, I say, "Na God." Ima wa boy ma o. Onwe bo me hin. But na God na sure pass. Na God na sure pass any other thing for this life. Iji ya sister, de tu wa ni le kwe. O odobo we na oda fun we. Who be oda fun so? Na Monday when he get husband for Sweden, oh, he go Nigeria, oh, now he take engage person when he see for native doctor house. Let's go, guys. We be odobo. That is, I don't know, I think I won't know what me I call, okay, I won't be married in odobo. Or even if I remember, okay, I won't boni do we run. So boni la do atalo run. We are more we ni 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 ri wa kun gbe ri ono na no na. Ri a ha won. That obo wey tell you say you be mami water pikin na lie o. I am telling you today, mami water does not accept a pass one breast. Mami water does not accept big belle. The kind of big belle wey you carry for this picture, mami water no dey accept am. Mami water children dey fine. Obo wey tell you say na mami water, maybe e just dey deceive you. Obo no wan tell you truth so that make you for still see paje. Obo know say, he know say if he tell you truth, you no go wan come check something. Now Obo tell you say you be mami water pikin. Are you wey be like buffalo go be mami water pikin? See the dress wey you dress. At the end of the day, see your belle. You be like person wey get belle of 9 months, but no belle o. You come put one big eyeglass for eye. Clear road. Scandinavian mama. Scandinavian government. Frank, see your Scandinavian wife. Yeah, is a bear. That is a bear. Frank, Omozuo, wetin you no know, eh? May I tell you today? I dey pity you o, because I wish you know say na so e go be. If I no your rush my family, my mother-in-law, everybody, just saga everybody finish for my family. So as I be now, I am free. You no get anything wey anybody wan talk about Enogie wey go shake me. If you post my mother-in-law picture today, that one na past tense. Post new one. You see, ah? So, Ozuo no makon, if you come dey talk about my mother-in-law again today, na past tense. You understand? But Faith Omeme, oh, e long. Anytime I come, people go wan come hear wetin I wan talk. That's why you come yesterday, you no see anything talk about me. Frank Omozuo, how can you be in a 170 year room and be drinking Hennessy? You be like person wey dey stay Lekki wey dey drive car wey don get house. I repeat, how can you be living in a room of 170 euro a month and be drinking Hennessy? How much is Hennessy? 30 euro. 30 euro minus 170, 140. Why can't you gather your house rent first before drinking Hennessy? Alala. Frank Omozuo, there is nothing that you are going to say today. My mother-in-law don strong put already. I don tell my mother-in-law, say, "Mommy, they don already carry your picture come outside. No vex." I kneel down, beg her, I do wetin she say me I do. I beg her. Don finish. E no get wetin you wan do my mother-in-law tomorrow. Wey go pay my mother-in-law. Wey go make my mother-in-law say no dash me wife again. Wait, wife. Wife wey dey born for every year. Ọmọ ọ̀pọ̀ gẹ́gẹ́ tọ́ mi lẹ́ o. Ẹ̀rẹ̀ ni fẹ́ẹ̀tì dé na lele efra kọmọzùwọ̀ ga gún ọ̀nà dẹ̀ gbẹ má bẹ̀rẹ̀ à. Ó kọ́ bẹ̀. Bọ́ọ̀kì náà yìí. Bọ́ọ̀kì náà yìí. Boy, hello? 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 Why call on my wife? Abi ya te welu do down emege. Tia, caller, they call you say, tie, number give nota. You go go hang be fifty there. 50 there asungu. 50 there adeb da wa. 50 there alove lave. Ogun aso ogun avon agbe 50 there. Except say na me fe come for am. Na wetin he go do for me, for my name go work for me. No, you dey tell them say, "Oh, king of saga, say why atie no gere ofenarat ogun here agbe you eh." EU na. E be like say na hereditary because your mama belle still big. The way your belle big. But your mama come be like person wey be like Fulani herdsman wife. Wey be say they don kpai their husband finish. E come go ITV go dey beg for solidarity for herdsmen. Solidarity for herdsmen. Solidarity for herdsmen. You shall give me 140,000. Uwe ye o wano diako Obaseki no do pay widow homage. Fifty there, this is your mother. Is this your mother? Iye one and half breast. Call your man down. Lag your son. Amen. Egeso me. Ekme no nyo zero. Call your me. Ibi e call ye ye. Iye o ma show you love. Iye o ma show you love. Wa go be faith. Wa go be yagun. Wa go be egbo wa ve nyana. No do a wa yan no yo bi egbe wa gbon. Ege Sahara Desert, eya wa ya bio. Ega nini, ega nini. Ege Festac ye, Festac. The year 1977. Eya wa ya bio, we a go we, nu wa, vozo wa mana ye Festac ye do. Nu wa na we to do, no, na lo ye ni baba do ye sperm ni. Ando ya bio mo dana. No, be native year glass. Fracomozo, look at your beautiful wifey. Everybody say wifey. Everybody say wifey. Everybody say Francomozo's wifey. Let's sing for Francomozo. Francomozo, this is your wife. You have already shown us your wife, and it's going to be your wife. Your marriage shall be a saga. Your marriage shall be a saga. Igabo, here fear kun lelwe o. Thus saith Enogie one. Wow, wow, maso. Uwe here de yekwa. Guys, let's go. Let's watch this. I love you guys. All right, let's go. Marriage, relationship, the something I don't know, guys, yeah, because of what bona we name man, so. Odobo, Odobo na, ona oe. Love and like, guys. Give me love and like. Iji ya sister, de tu wa veni le kwe. Odobo we na oda fun we. Oya we mi Odobo. That is, I don't know, I mean, I won't know what me, I won't know what me, I don't know, Ori me se wa me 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 o kira me wo boni do we wa ni. So boni la do ata lo wa ni we ya mo ya we ni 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 ri wa kun gbe ri ono na no na. Ri ya ga wo na. Ona me no ba mo me wo abi kolo ala ja wo tutu ne twen twen ya wo abi o ko. E ya ala ja wo. So ije the boy o ga wa no ga gbe the woman le ra ra ni. So ije ri re ja na we ayi mo to wi yen. Iro ya mo bi eri we te gbe. E na we ne, ina we se ti ma do we na because ma o. So the woman no nya ne go gwa. So the woman now we think I must to marry the boy. Think I must to lele the boy. And now we said lele the boy. Now we are lele. So after 1 week, the marry here to marry to marry him, marry him with you. So then they had a good travel at there with you. So 3 weeks relationship, my boy, yeah, with marriage. Iji, 3 weeks relationship, una wa dere giri jobo. Na he buy ring for the guy. Oh, sister, ya wa we. Oh, Jesus. Yuri. Ah, wa we ni ọmọ na confess, okay, no. Oh, confess. I like Yuri. Yuri, oh, Jesus. Hello. Hello. Investor. Eh. Obota. Eh. Me te were live video na. Where? Me te were live video na. Iyere hot now. Me you know. Igwe igbina ne domino wa adafun igbina. We me ogun me mu. Ah? Ogun me mu gbe we live video ba. Igwe igbina ne adafun ti domikia. Domikia, adafun domino ti o ha. Iya mi ya o. Eni wazuwa, iya mi ya o, prank ya ye. Iya o ni ami ye. Ige December, prank ya ye. Iya, we ma ga we, oviakpo ahiaro ye dominion kia, odo we we dominion to. Ọmọ, me ma ti ogun, me ma ti ogun nene na dafo e. Me we dominion kia fo a, me wa we live video, me wa saga o pa wa ya kan we. Dogo na ye ni. Yo. Marriage, relationship, the something you need, guys, yeah, because of what bona we need, man, so. Give me love and like, guys. Odobo, Odobo na, ona oe. Frank, do that me, oh. Idi ya sister, de tu wa ni le kwe. Odobo we na oda fun we. Oya we mi Odobo. That is, I don't know, I think I won't know what me, I won't get married in Odobo. Ori me se wa me wo kira me wo to boni do we wa ni. So boni la do ata lo wa ni bu. Owi amo owi amo kin ni ri wa kun gbe ri ono na no na. Ri a ha wo na. Ona me lo ba mu me wo abi kolo ala ja wo tutu ne twen twen ya wo abi oko. E ya ala ja wo. So ije the boy o ga wa no ga gbe the woman le ra ri wa ni. So ije ri re je na wa ya mo to wi yen. Iro ya mo wi ri we te gbe. E na we ne, e na we se ti ma ro we na we ti ma o. So the woman no nya ne ko gwa. So the woman now think I must to marry the boy. Think I must to lele the boy. And now we start to lele the boy. Now we are lele. So after 1 week, the marry him, to marry, to marry him, they marry him with you. So then they have a good travel idea with you. So 3 weeks relationship, my boy, yeah, with marriage. Easy. 3 weeks relationship, oh, no, what they regulate job. Oh, sister, ya wa we. Oh, Jesus. Yuri. Ah, wa we ni ọmọ na confess, okay, no. Oh, confess. Yuri o. Kake. Iwu ije me se, ije me bi je ma ku marriage ni, ije me bi the boy ma ku. Almost 3 months, ma ije me ma ku the marriage ni. Abe te ni level boda gwe ni, ije me te jo, bi ya utu do so, ni ije me jo. Share the video. Ije me na gwe ni ajo gwe, you know, le ma gwe, obi ni we marriage ni ma jo. Iwu marriage se first go we ja. Ijo. Oya we marriage ni kele ni ade do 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 do. 419, go wa 419, go ya no if you want go ya na fi ke no pa fi. Obu gbole mo mi jore me setin, me setin. Yo. Ademi da we. Ai. Emi na do mama keke na. Let me that the motor. Ife na ga 50,000 ya di motor to bana. Owu ya ya ku yo, owu ya ku yo to. Ife Nigeria ma ku yo, ona ere card no ya di 100,000. All the go na, all the go na, e pu me na ya, ya ba do be, all to ka yo wa. Yo, ife, mo mi jore me se ti motor no mo ya. 3 weeks ke ka sister, we are just 3 weeks, una wa marry. Igo ya no se marriage wo so eye ma se o. Aro te wa zero. Aro te, oye, mi zero pa lori 1 naira rate, 1 naira ya mari rate. Igo na mi wuna ya wudu ku pe mari 150,000. Ije mi di, mori 150,000 naira. One. Frank, you dey hear? The woman wey you dey with yesterday, wey dey feel like rain, wey dey feel say you have arrived. Listen to the woman. Era mami ewo. Ya gude le me kon we ya ga o se ti no kwa. Ere glory go bi je me o de mila o da yan. So ere glory be ticket ya de Nigeria. Ere glory na marriage na bi je me. Ye marry no je but we get to marriage ye marry. But agbe ya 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 re marry na ya we ne marriage. You go na fi me bi ko mo 300,000 se go we ya. Ya ya. In short, we go dey buy here, go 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 go. Because then you go out for your way. Iye na almost to see affair, oh, sister Okegbe. It's one no. Itoa, because itoa no we a worry me we a no because me go one to one me hina. We re glory na wa we re glory we ka story me me because one to one. Ah, sister. The ere glory no ro ihe saga ni because only man we mi ropa. Yes, only man we mi ropa. For you to go and meet Frank Omozuo. Una bue, una tuta nothing no gire. Which means you were in support of emi ya no wiye we. Emi ya no wiye ukan we. You say na you mu you be. Wow, wow. But Komijore megi mare ba igbe gbe yo. Hey, yeah. Oh, hey, yes. Thank you. Mare, mare. Oh, wa ba lo wa. Ebe ya o. Anything no cast me. I will gbe camera gbona. Shut up! Wa deva wa fetide. Ogido le gbe mare. E ona gu iye no ra gwan, iye no ra no ru wodo. Iye no ra that has a man in his life. E ona gu e gwan. Oh! Guys, give me love and like. Share this video. Sometimes in life, people wey dey talk to you for social media, una better pass them. Like Frank, he must. Yeah. He must say Frank. Or say Frank is always after people that are better than him. I not believe say person dey this life wey Frank better pass. I not believe. Shebi you see this woman now, but she dey talk rubbish yesterday. Today, we kekene. We to egbuwe. E Frank yo wana lele we live video. Do me faith ni hama we. My friend. No, we sister. Ah, Imegeru, yeah, sister, no. Oh, Jesus Christ. Ah, no, yeah, wa we. Ay, 3 weeks, someone wa me wo do bo bo ni wa we. Oh, ah. Body we are married, away 1 week or we have ya ma ya we marriage ni. Away 1 week, away because already have a body ya plan eh. Your body SGG. Already have a body ya plan eh. Away have a body take plan eh. We ni ari omego. Ni ateri omego ni 12 ye mu gbe ni ya ri omego gwali ye mi ba ni. Owo kekere na we body na do ateme marriage ma we. Owo marriage 1 week we na ka ma we ma da ise ti wu because ige hi owo ya turi adi we gbe agari agbon o ma ni ya ire. U se ti gbe me because every Saturday ya na gbe me. Ina we this Saturday eje me na gbe eje me na gbe because Saturday wa ni na we ma da ye ya wa ma ni na we ti gbe me. So ko ni ne iri ya no wa be bo ye na ya vi ya ya na gi ya fese. Ya na gi ya fese. So Awa tie we. Yeah, you marry, the man should marry, marry. Ati ewe bai. Ya call we we ikun. Yo ti me you we na. Eh, o we gba wa wo she. Ije, o do bo we na wa o e. Ye, e o. Ah. Iye me ka ta na iye me wo dere ba, mo ga ro wa, mo ga re ba flat wa we. I omo ko re we ya. Iye me ka ma we a owo vi yo we do to ka owo vi yo mo ko re. Level boys of yo wa we. Mo ga fi di ya fe fe. But do they fit one na ije o wo ma mari ve, ije o wo we we, o we we ije ne ne we. O sa lo bo ya si me ka wa gbo. Yo we we ije ne ne we. Wa so wa me na na e wo ma, e wo vu ma na. Ne wu ne we i wu yo bo ni ya fe fe. Wo wa ni je ne yo mo we re wa i wu yo bo ni ya i ne ya wa ne da e no i ma ke i wu na mo wu na. Esu DJ, you need go one now, but no money on my matter. On my way, you go so, you go so family love, e ke me na mu je ya you go beri ra na mo you go beri ra yo bo. Frank Omozuo, how far? No, Frank Omozuo, how far? Shebu ga ha man no dey kiss me, kiss me, kiss me. Oku no ho avinia. Oku the family they follow the woman that has curse in her body. Oku no zua because when we you were zua, obego wanu ga le wan no dey. Obi dodo. A Frank, see, Frank fans, they do not love you. Frank, your fans do not love you at all. Yeah, what you, yeah, why you? But why they smell? Continue. Yeah, man, love you, eh? At all. Uwa zua. Uwa, that's it. Uwa uwa. Then in Meraye, before me even peck woman, before I say me I peck woman, eh? I will check that woman first. Me no dey, I no be man wey go just sit to I just dey fuck. Woman wey you no know, you follow and drink, exchange cup, kiss am, mwah. Say you want to pepper your papa wey dey pull leg for Joko. Now, my people, I believe you have heard this Buffalo woman wey dey find my trouble. No matter where, remember me ni set here, umusi say you know ra, umusi say you know ra ha. How? Why I must say you know ra? How you take find pass my man Nora? How? Now I dey pay me, abi na I dey pay you? Abi you drink? Maybe you drink yesterday. Then the boy Frank. Shebi say tomorrow, abi next tomorrow, you dey go Frank house. Then the boy, a Frank Victor is cursed. Frank young na total lele wey live video. Ema no gwale Frank, e obuse ema no nerune. Ema no only Frank dey no wu, e obuse ema no nerune. No, no stay yagmo. Or see another me we, can we tell Frank riri au? Yeah, close marking on. Is a close marking. Already, what will I do? Ona introduce the work, you know. It is when I born. I'm a social media influencer now. Okay, say 3, 2 hours. Imi o wa no enwe ni. Feti day, umu ide family gboto, na be mu egbe gboto you be. E Christmas we we do na, umi a oya we. Egbe gbo ya nyo. Iga ka we, e bo ya to. Mene no ge na ka we, e awe ama ye ki we ama. E o. Wole e, ogwe Frank Omozwo. Da me mi Frank de. Una de D&G. Wait, what's D&G wristwatch? Wetin be D&G wristwatch? No be man you put money for your head. Na you put money for your head. Na you pay everything. Go food o, ayan o, refreshment o, emi ya o. Oh, wait, look at you today. Gagmo we faith dey nu sun no gun gbi you e. Nu dey va wa. Ivie na ma e. Just take a good look at you. One of your breasts is gone and forgotten. Uri mu emi, emi enu mu yo, te kokoko mu yo o, enu mu yo o. You be wan go drag Papa Glory leg come out. Because now we know. I'm not going to saga the rest of. Igwe we yo ya gbe and ya gbu wa. Tomorrow, even with different picture we will have there. O wa nu ye Sweden, even more like there social media, me no, me no gay. Ya ya gbu e, igbe ya se plenty we. Yes, this is me. Emi ya fe ni tave de ne na. Oge no abi oge, oge no. E ma ta no. Abi? Why? Because what do me me? We no home ya go egwa. It's none of anybody's business. Ohoro, owo ya ni gbe. If you want go beg Frank landlord, you are very free to go there and say, "Ah, Ipa, sorry, oh, sorry, oh," say no, you can't bring. You stay with Frank. According to Frank yesterday, he said you even cook for him. You cook na le aine. Na le stew bay. If Frank no why, Frank no why. If Frank no mwe kia my video call. If Frank no any direction. Na to take you happy. If Frank no ga mwe, no gwale vere, no ya build the channel, okay? Now people matter, they always dey talk. Frank can never come out to talk about himself. Or wo, you know, we not try. And then Frank Yalabian, we saga, ma, gbe ni ma lopa. No get it, arun pa re. No get it, arun pa re. 50 day, 48 years. 50 day, one and a half breast. 50 day, orí me akwomo. Where you akwomo yeye. Your akwomo is in hospital in Sweden. You do not have akwomo. And this same akwomo so, you come the life you reach Nigeria. Adomu where are you kinana weko. When you know say the akwomo wey dey your belle cannot produce a child, then you come dey use yourself for you to dey pray make you be like Mama Nora. You come dey say whether Mama Nora rich like you. Mama Nora can never be you in Jesus' name. Guys, give me love and like and give me amen. Mama Nora can never be you. Eyagbo. Mama Nora can never be somebody like you. Because why? That day, amuri agbo. Òun dánú fi hàn wàrí àná ẹgbẹ́ ìwà ìrìn àgbọ̀n àríyá fi una correct ẹ̀. Because àgbọ̀n fi wẹ̀nẹ̀. Uzuwa, owa. You think Frank Omozo go fit fight for you? Frank never fit fight for himself. Talk less of say na you. Na Frank wan come fight for. Frank Ebere will know. But Ashi Wele Wele. You see Ashi Wele Wele today, no, no. You no fit recognize Ashi Wele Wele. Frank see you yesterday now. You will be the real Ashi Wele Wele. Wey be say husband no fit stay with you, make he prosper. Mama Nora wey dey talk about, I know Mama Nora, my life changed for the better. Inora Masime Koto. When I know Mama Nora, things that I do not have, I have them. That is a good wife and a good spirit. We wa sugbo pia, okpia ni wu, okpia ni fiawu, okpia ni ohun mi, okpia ni sun, osun ayo yo wa. Eri iya we ya sun e. Men, watch carefully the kind of woman you lure into your life. There are some women that are cursed spiritually. Oge feti de na me yan. Amwe bog buwe. Don't want to offend. Sit down and ask yourself, who did you offend? No seti Yahweh akini hiri no yagwa. Then wherever hope in life, you know what I'm talking about. You have nothing. Wa wa se kan na wanyo, uma danyo mi fone pa wari. Iya we ru ya si. Scandinavian or sisiga. Scandinavian or lele small small boys. Scandinavian eri yi negbe. Scandinavian or inwan ne o iyo. No gbashawo ne, or is a gbashawo, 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 gbashawo. Ona regbe, ona lali pia boy no get way. Hi, I don't try. You don't try for ashawo wey you do. Congratulations, Ashi Wele Wele, president and founder, Ashi Wele Wele Group of Company. Now Frank go come, dey insult women wey better pass him mama. Osi eni ni ni ye Frankie, ona we sun wu. Osi eni ni ye Frankie na we wa ni na we wu. Papa Frank don't get one single shirt. Amen. Eni kan yo year to year, see their parlor. While la dem social media, uru ya, uru yo who. Look at the kind of people you mingle with. Ga one man lele hian. See now, feti de akwe ive de do tove. Agun afu ve dokpa. Ate ya fu ve dokpa. Ni ve mi eta ve dove. E presenter ve ya ive mu odo. Ono na wana ben. This will serve as a lesson to other women. Wey dey say, abi me I go meet Frank, oh, you gotta do live video, say na my girl. You will now have it a second thought that anything that make you appear in Frank Omozo's video as a girlfriend, you can meet with Frank o. I no say me anybody no near am o. But if I hear say he call you girlfriend, you don already get problem for my hand. You don already get big problem with me already. So faith no wa, faith dey no ko ladian way, faith dey no zuwa. No me wanna have breasts. Faith dey no zuwa, no go agbiye, or gbiye, or agbere abaye. Irita say, wow, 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 wow. After listening to your history, I come to a conclusion that Mama Nora can never be you. And I pray to God Almighty tonight that may Mama Nora never be you and can never be you. Wo wa atwa wo wa ne demu. Venu zuwa na riwa zuwa ne demu. Venu wa le lo pe no o pe ani ba bo fie ku le le webo. E Frank Omozo no wa no dey hopeless. Frank go rent house 170 euro. What is he supposed to do? Is he not to sit down and think about his life? We are about to go into another year. In 2021, Ere Frank ya analyze, analyze, analyze a year now. Frank don waste it 12 months now, nothing to achieve. I can tell you what I have achieved this year. My children have a resident permit and a resident stay. Permission of stay is an achievement. I am expecting another newborn baby. Is an achievement. My mother is no longer in her sister's house. Is an achievement. I pay my mother's house rent. Is an achievement. What do you achieve, Frank Omozo? Frank, what did you achieve? Nothing. Apart from Ashi Wele Wele, nakba, nakba, Ashe video na me, I'm the, who gave you a Saga King? Wetin and wetin you don do wey make you dey call yourself Saga? You know wetin be Saga King? Na people give me, not be me give myself Saga King o. Are me ana mweme we o. Useno mukpona. We Saga King mwenu dayi. Amweme. You dey call yourself. You know you are take by social media president, no matter what. Today now you wanna come play pass. Una dey deceive una self, oh, me no. So you no get how Eddie Murphy go take forgive you after all those rubbish wey you talk about Isoken. Uwa wa egbo wa. Na phone na for the love una self. If Eddie Murphy see you face to face, he go give you problem. No be lie. If Eddie Murphy see you face to face, he go give you problem. So why are you deceiving yourself? What's on I do I deceive boy? What's on I do I way now you can't do pass? Well, you are deceiving yourself. See the kind of humiliation where you, because of your platform, your devilish platform, a platform in Amwebogbe, a platform in Nwawuyi. See what you don't make them do this woman now. Because of you, because of you. Nda no muri agbon. Just take a good look. All the things wey I don talk now, normal Guinea at all. All this kind of story, you don't ever hear that from my Manora. No. But now you dey sit down dey talk about people wey no find your trouble. And you want to go scot-free. You want to bring anybody on social media. Then, if you don't bring am, we just cool down as we no talk. I pity you. I pity the father that fathered your father. Because when you go agbo ni iri ogberu we iri owe agbo we bai. Fifty day, if you dey wa we. Thank you so much, guys. I love you all. May God Almighty continue to guide and protect us. Merry Christmas in advance to my fans and families. For those of you that are sharing my videos, for those of you that is giving me love and like, may God Almighty bless you. Please continue to share my videos and give me love and like. Continue to promote me, guys. Thank you so much. Continue to promote me on this race. And as you do that, God bless you. Thank you so much. Stay blessed and stay safe. Good night.